Okay, you're 48 seconds. Góðu farþegar, við nálgumst óðum Keflavík eða lítið út gluggann hægra megin í farþegarýminum á óðum sjá bráðum eitthvað að ég man ekki í texta minn. Það kom svona la ger. Sem að dregið þólimóður í grimm ég er að vera mógja, vinnar eða vopp, grípa móti bara sér spremi og gnýja til kera degi svef kannski drauma dagi og það er snur að því hvað Toyota